Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebagai pengganti kegiatan open house nang saban tahun dilaksanakan di perayaan Natal, maka pemilik jasa ekspedisi Lintas Jawa Group Banjarmasin membagikan ratusan paket kebutuhan pokok kepada warga di beberapa kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Barat baisukan Kamis 24 Desember 2020. Sebagai pengganti kegiatan open house nang saban tahun dilaksanakan di perayaan Natal, maka pemilik jasa ekspedisi Lintas Jawa Group Banjarmasin Saut Nathan Samosir membagikan ratusan paket kebutuhan pokok kepada warga di beberapa kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Barat baisukan Kamis 24 Desember 2020. Nanti baru dihitung ya. Lagi yang lain. Ibu. Pemilik jasa ekspedisi Lintas Jawa Group Banjarmasin Saut Nathan Samosir, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, tahun ini open house untuk warga sekitar lingkungan kantor di kawasan Yos Sudarso, Banjarmasin Barat, kada bisa dilaksanakan lantaran masih adanya wabah virus corona, sehingga ada larangan kerumunan massa dari pemerintah maupun satuan tugas. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, ratusan paket kebutuhan pokok sebagai bentuk kepedulian kepada warga di sekitar lingkungan kantor Lintas Jawa Group ini akan dibagikan pada empat kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Barat. Dari Lintas Jawa Group, apa namanya, yang biasanya melakukan open house setiap hari Natal, berhubung karena saat ini masa musim Covid dan ada larangan dari pemerintah ataupun gugus tugas, nah, kita menginisiasi dengan memberikan sembako kepada beberapa warga Banjarmasin Barat, antara lain Kelurahan Telaga Biru, Pelambuan, Kuin Serucuk, dan Kuin Selatan. Kurang lebih 200 paket, jadi masing-masing kita bagi secara merata untuk keempat kelurahan tersebut. Jadi ada enam titik dari beberapa RT di empat kelurahan tersebut yang kita bagikan berupa sembako sebagai, apa namanya, bentuk daripada kepedulian kita kepada masyarakat, warga di sekitar kantor maupun warga Banjarmasin Barat. Ketua RW 001 Kelurahan Kuin Selatan, Banjarmasin Barat, Budianur, sangat berterima kasih atas perhatian pemilik Lintas Jawa Group nang peduli dengan warga di masa pandemi ini. Keadaan seperti ini, mereka merasa sedikit terbantu dan bersyukur menerima sembako pemberian dari Pak Saut Nathan Samosir ini. Kalau di Kuin ada berapa yang dapat? Kuin kalau saya bagi ada empat RT. Berapa ya tuh? 30 KK. Dan ucapannya gasan Pak Samosir. Sekali lagi kami ulun, Ketua RW 01 Kuin Selatan, mewakili warga Kuin Selatan mengucapkan terima kasih kepada Doktoranda Saut Nathan Samosir, anggota DPRD Kota Banjarmasin, atas bantuan sembako yang diberikan untuk warga Kelurahan Kuin Selatan. Semoga Pak Samosir bisa menjalankan amanah sebagai wakil rakyat dan diberikan kesehatan, terutama rezekinya diluaskan. Sementara itu, empat kelurahan yang mendapatkan bantuan kebutuhan pokok dari pemilik PT Lintas Jawa Group adalah Kelurahan Telaga Biru, Pelambuan, Kuin Cerucuk, wan Kuin Selatan.